Bweranyangi Boarding etungire obubonero 3203 okusinga kandi St Kago Boarding Primary School yaatunga obubonero 1156 okuba eya kabiri reero Mbarara Parents ebaire eya kashatu n'obubonero 698. Koroma Primary School eya Mbarara, Kyamugorani Primary School hamwe n'abatebeekanisa Boma bakurataine batyo omu mwanya gwa kana n'ogwakataano n'ogwamukaaga. Rodrick Turibamwe hamwe na Kansiime Rubaasika bombire aba Bweranyangi Junior beebembeire omu boojo kandi Triumph Ajiwad hamwe na Esther Apende nabo bombire aba Bweranyangi beebembeire omu baishiki kandi aba bahairwe ebiconco. Mpurira kurungi kandi ninteekateeka ngu nimbaasa kuhika aha bazaani abarikusingayo omuri Scrabble aha mpaka ez'eihanga ryona kandi nimpamya ngu ninza kuripurezentinga Uganda. Omuzaano ogu ningukunda ahakuba nigutebeekanisa obwongo bwaitu kandi nigutuyamba n'omu kushoma kwaitu. Nyowe naagira Mukama kwonka nimushaba tuzaane kandi tubaase kweyongyera aheeru tukabasinga. Itwe nka Bweranyangi Junior twine clubs ezi abaana ezi bakwengegyegyeramu, ezi bakwetabamu kugira ngu badevelopinge etalanta zaabo. Itwe Bweranyangi Scrabble nyine club n'omwana owa nursery nabaasa kuzaana Scrabble. So ku aguma na practicinga nakora by the time time ye y'okuya ku participatinga yahika nikyo ekikubaasiza kusingira abandi boona kugira ngu twine clubs omu ishomero rya Scrabble. So tukakora tandika youth development programs kandi in the all the five regions of Uganda, geographical regions. And with us here, this, this being our second edition, the first was in Bushenyi. So I've managed to get at least those abaana twatunga abaana bakubasa kuza kurepresent okuza mu final selection of the team. Bateekateeka nebaza kuba eri Kampala ninga Jinja. Abazaani abaraagumizemu kukora kurungi omu muzaano ogu nibaija kutooranwa kuza aha tiimu ya Uganda eraije kuhayanira omu mpaka z'abaana bato aba Africa yoona eziraije kuba omuri Kenya omwaka ogurikwija. Ahabwa TV West, ndi Aloysius Byamukama.